Бисмиллахир рахманир рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. Алиф лам ра. Тилька аятуль китаби ва Кур'аним мубин. Алиф лам ра. Это аяты Писания и ясного Корана. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. Неверующие непременно пожелают оказаться мусульманами. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. Оставь их. Пусть они едят, пользуются благами и увлекаются чаяниями. Скоро они узнают. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. Все селения, которые мы погубили, имели известное предписание. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. Ни одна община не может определить свой срок или отложить его. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. Они сказали: «О тот, кому ниспослано напоминание, поистине ты одержимый». لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. Почему ты не привел к нам ангелов, если ты один из тех, кто говорит правду? ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين. Мы ниспосылаем ангелов только с истиной, и тогда никто не получает отсрочки. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Поистине мы ниспослали напоминание, и мы оберегаем его. ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين. Мы уже отправляли до тебя посланников к прежним общинам. وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. Какой бы посланник ни приходил к ним, они издевались над ним. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين. Также мы насаждаем неверие в сердцах грешников. لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين. Они не веруют в Коран, хотя уже были примеры первых поколений. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون. Разверзни мы для них врата небесные, чтобы они поднялись туда. لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون. Они непременно сказали бы: «Наши взоры затуманены». Более того, мы околдованы. ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين. Поистине мы воздвигли созвездие на небе и украсили его для тех, кто смотрит. وحفظناها من كل شيطان رجيم. Мы предохранили его от всякого шайтана, изгнанного, побиваемого. إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين. А если он станет подслушивать украдкой, то за ним последует яркий светоч.
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون. Мы простерли землю, поместили на ней незыблемые горы и взрастили на ней всякие вещи в меру. وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَايِشَ وَمَنْ لَسْتُمْ لَهُ بِرَازِقِينَ. Мы предоставили на земле пропитание вам и тем, кого вы не кормите. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ وَمَا نُنَزِّلُهُ إِلَّا بِقَدَرٍ معلوم. Нет таких вещей, хранилищ которых не было бы у нас, и не спосылаем мы их только в известной мере. وَأَرْسَلْنَا الرِّيَاحَ لَوَاقِحَ فَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَسْقَيْنَاكُمُوهُ وَمَا أَنْتُمْ لَهُ بِخَازِنِينَ. Мы послали ветры, оплодотворяющие облака водой, а потом низвергли с неба воду и напоили вас ею, но не вам ее сберегать. وَإِنَّا لَنَحْنُ نُحْيِي وَنُمِيتُ وَنَحْنُ الْوَارِثُونَ. Поистине мы даруем жизнь и умерщвляем, и мы наследуем. وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَقْدِمِينَ مِنْكُمْ وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَأْخِرِينَ. Поистине мы знаем тех, кто жил прежде, и тех, кому суждено жить после них. وَإِنَّ رَبَّكَ هُوَ يَحْشُرُهُمْ إِنَّهُ حَكِيمٌ عَلِيمٌ. Поистине твой Господь соберет их всех, ведь Он мудрый, знающий. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ مِّنْ حَمَإٍ مَّسْنُونٍ. Мы сотворили человека из сухой звонкой глины, из видоизмененной грязи. وَالْجَانَّ خَلَقْنَاهُ مِنْ قَبْلُ مِنْ نَارِ السَّمُومِ. А еще раньше мы сотворили джиннов из палящего пламени. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي خَالِقٌ بَشَرًا مِّن صَلْصَالٍ مِّنْ حَمَإٍ مسنون. Вот твой Господь сказал ангелам: «Поистине я сотворю человека из сухой звонкой глины, полученной из видоизмененной грязи». فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ. Когда же я придам ему соразмерный облик и вдохну в него от моего духа, падите ниц перед ним. فَسَجَدَ الْمَلَائِكَةُ كُلُّهُمْ أَجْمَعُونَ. Ангелы пали ниц все до единого. إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى أَن يَكُونَ مَعَ السَّاجِدِينَ. Кроме Иблиса, он отказался пасть ниц вместе с остальными. قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين. Аллах сказал: «О Иблис, почему ты не в числе павших ниц?» قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون. Иблис сказал: «Не подобает мне падать ниц перед человеком, которого ты сотворил из сухой звонкой глины,
полученной из видоизмененной грязи. قال فاخرج منها فإنك رجيم. Аллах сказал: «Выйди отсюда, и отныне ты будешь изгнан и побит». وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. И проклятие пребудет над тобой до дня воздаяния. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. Иблис сказал: «Господи, отсрочь мне до того дня, когда они будут воскрешены». قال فإنك من المنظرين. Аллах сказал: «Поистине ты один из получивших отсрочку إلى يوم الوقت المعلوم. до дня, срок которого определен». قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين. Иблис сказал: «Господи, за то, что ты ввел меня в заблуждение, я приукрашу для них земное и непременно совращу их всех. إلا عبادك منهم المخلصين. Кроме твоих избранных рабов». قال هذا صراط علي مستقيم. Аллах сказал: «Это путь, ведущий прямо ко мне». إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين. «Поистине ты не властен над моими рабами, за исключением заблудших, которые последуют за тобой». وإن جهنم لموعدهم أجمعين. «Поистине, гиенна — это место, обещанное всем им. لها 7 أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم. У нее 7 врат, и для каждых врат предназначена определенная их часть. إن المتقين في جنات وعيون. Поистине, богобоязненные пребудут в райских садах и среди источников. ادخلوها بسلام آمنين. Входите сюда с миром, будучи в безопасности. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. Мы исторгнем злобу из их сердец, и братья пребудут на ложах лицом друг к другу. لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين. Там их не коснется усталость, и их не изгонят оттуда. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم. Сообщи моим рабам, что я прощающий, милующий. وأن عذابي هو العذاب الأليم. Но наказание мое, наказание мучительное. ونبئهم عن ضيف إبراهيم. Сообщи им также о гостях Ибрахима. إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون. Они вошли к нему и сказали «Мир». Он сказал: «Поистине мы опасаемся вас». قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم.
Они сказали: «Не бойся, поистине мы принесли тебе благую весть об умном мальчике». قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون. Он сказал: «Неужели вы сообщаете мне такую благую весть, когда старость уже одолела меня? Чем же вы меня радуете?» قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين. Они сказали: «Мы сообщаем тебе истинную весть, и не будь в числе тех, кто отчаивается». قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. Он сказал: «Кто же отчаивается в милости своего Господа, кроме заблудших?» قال فما خطبكم أيها المرسلون. Он сказал: «Какова же ваша миссия, о посланцы?» قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين. Они сказали: «Мы посланы к грешным людям». إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين. И только семью Лута мы спасем целиком. إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين. Кроме его жены, мы решили, что она останется позади. فلما جاء آل لوط المرسلون. Когда посланцы пришли к Луту, قال إنكم قوم منكرون. он сказал: «Поистине, вы люди незнакомые». قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون. Они сказали: «Но мы явились к тебе с тем, в чем они сомневались. وأتيناك بالحق وإنا لصادقون. Мы принесли тебе истину, и мы говорим правду». فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون. Среди ночи выведи свою семью и сам иди вслед за ними. И пусть никто из вас не оборачивается. Ступайте туда, куда вам приказано. وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين. Мы объявили ему приговор о том, что к утру все они будут уничтожены. وجاء أهل المدينة يستبشرون. Жители города пришли радостные. قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون. Он сказал: «Это мои гости, не позорьте же меня». واتقوا الله ولا تخزون. Побойтесь Аллаха и не унижайте меня. قالوا أولم ننهك عن العالمين. Они сказали: «Разве мы не запрещали тебе укрывать людей?» قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين. Он сказал: «Вот мои дочери, женитесь на них, если вы хотите этого».
لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. Клянусь твоей жизнью, они слепо скитались в своем опьянении. فأخذتهم الصيحة مشرقين. А на восходе солнца их поразил вопль. فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل. Мы перевернули город вверх дном и обрушили на них каменья из обожженной глины. إن في ذلك لآيات للمتوسمين. Поистине, в этом знамение для зрячих. وإنها لبسبيل مقيم. Поистине, они жили прямо на пути из Мекки в Сирию. إن في ذلك لآية للمؤمنين. Поистине в этом знамение для верующих. وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين. Жители Айки тоже были несправедливы. فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين. Мы отомстили им. Поистине оба эти поселения находились на ясной дороге. ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين. Жители Хиджра тоже сочли лжецами посланников. وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين. Мы даровали им наши знамения, но они отвернулись от них. وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين. Они высекали в горах безопасные жилища. فأخذتهم الصيحة مصبحين. А на заре их поразил вопль. فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. И не помогло им то, что они приобретали. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. Мы сотворили небеса, землю и то, что между ними, только ради истины. Судный час непременно настанет. Посему прощай их красиво. Инна раббака хувал халлакул алим. Поистине твой Господь — Созидатель, знающий. وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِّنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمَ. Мы даровали тебе 7 часто повторяемых сур или аятов и великий Коран. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. Не заглядывайся на то, чем мы наделили их товарищей, и не печалься о них, а склони свои крылья перед верующими. وَقُلْ إِنِّي أَنَا النَّذِيرُ الْمُبِينُ. И говори, поистине, я всего лишь предостерегающий и разъясняющий увещеватель. كَمَا أَنزَلْنَا عَلَى الْمُقْتَسِمِينَ. Мы также ниспослали наказание разделяющим.
الذين جعلوا القرآن عضين которые поделили Коран на части. فوربك لنسألنهم أجمعين Клянусь твоим Господом, мы непременно спросим всех их, عما كانوا يعملون о том, что они совершали. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين Провозгласи же то, что тебе велено, и отвернись от многобожников. إنا كفيناك المستهزئين Поистине, мы избавили тебя от тех, кто насмехается. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون Кто признает других богов помимо Аллаха, и они скоро узнают. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون Мы знаем, что твоя грудь сжимается от того, что они говорят. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين Так восславь же Господа твоего хвалой и будь в числе тех, кто падает ниц. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين Поклоняйся Господу твоему, пока убежденность не явится к тебе.